Hi friends, I'm Juliet. Welcome to today's English lesson. In the last lesson, we learned about the letter Q. Today, we are going to learn about the letter R. Don't forget, you have a PDF document where you can find all the pronunciation of the words we are going to say in this video. This is the letter R. La letra R en inglés tiene un sonido y es R. Este sonido no es tan fuerte como el del español, que es R. Este sonido es más suave y se lleva la lengua hacia el centro del paladar. R, R. Aquí en esta imagen vamos a ver cómo se coloca la lengua y la boca para pronunciar este sonido. Vamos a repasar este sonido con algunos de los sonidos de las consonantes que ya hemos visto. Ri, rip, rip, risk, risk, river, river, re, está ahí más larga, re, read, read, reap, reap, reek, reek. The next sound, row, row, roam, roam, road, road, row, row, re, red, red, rep, rep, rest, rest. The next one, ra, ra, rabbit, rabbit, rap, rap, racket, racket, ray, ray, rain, rain, ray, ray, race, race. Con el fonema ry, I, ry, right, right, ripe, ripe, rice, rice. Y por último con el fonema u, ru, root, root, room, room, roof, roof. Very good. Veamos otros ejemplos en los que encontramos la letra R en combinaciones con otras consonantes, como BR, que es bright, bright, con PR, que es prove, prove, con GR, que es grow, grow, con FR, from, from, con DR, drink, drink, con TR, trip, trip, and CR, cry, cry. Y vamos a ver cuando encontramos la letra R at the end of the word, al final de la palabra. En el inglés británico, normalmente cuando la R se encuentra al final de la palabra, esta R no se lee, a diferencia del inglés americano. Vamos a leerlo de las dos formas. Car, inglés americano, inglés británico, car, car. Se queda en la A larga, pero no pronuncia la R. Inglés americano, doctor, doctor. Inglés británico, doctor, doctor. Inglés americano, better, better. Inglés británico, better, better. Inglés americano, faster, faster. Inglés británico, faster, faster. Never, never. Británico, never,
never. Actor, actor. Británico, actor, actor. Very good. Let's practice. Vamos a practicar este sonido R con estas dos frases. Yo la voy a leer 3 veces, escuchen muy bien y luego ustedes lo repiten. Better doctors are rarely richer than really rich emperors. Better doctors are rarely richer than really rich emperors. Better doctors are rarely richer than really rich emperors. Your turn. Very good. The next one. Try bringing bright proven prices from the crispy green driveway. Try bringing bright proven prices from the crispy green driveway. Your turn. Excellent. Hemos visto el sonido de la letra R. Recuerden ver este video las veces que sea necesario para repasar este sonido. En los siguientes videos vamos a ver el sonido de la letra S. No se lo pierdan. Bye. Hi.